N'abanyamitahe bo mu ishyirahamwe Aqua Maritime Limited baje kuraba ingene bokorera ibikorwa biteza imbere igihugu mu bijyanye no kubaka ibivuko. Bari bamaze kuza ngaha, aho leta yababwiye ibyo yifuza yuko boshyiramo imitahe, cyane cyane iyubakwa ry'ikivuko cya Kabonga. Rero mu mugambi uriho ni uko ikivuko cya Kabonga coba ikivuko cy'ingenzi, kuko hari ubwoko bwinshi bw'ibivuko. Hariho ibivuko nokwita by'ubudandaji, bizana ibidandazwa bitandukanye biciye mu nzira y'amato, icyo twita mu Gifaransa les ports commerciaux. Hakabaho n'ubundi bwoko bw'ibivuko, ibivuko biri mu mugwi uhamagara ingenzi, icyo twita les ports de plaisance ou les ports touristiques. Rero turavye kuri uwu muhora wa Tanganyika, turafise ibivuko by'ubudandaji: ikivuko ca Bujumbura hamwe n'ikivuko ca Rumonge. Ikivuko ca Kabonga rero twifuza yuko kiba ikivuko c'ingenzi, novuga port de plaisance. Twavuganye rero nabo, batweretse ibyo bamaze kurangura mu bihugu bitandukanye, hanyuma turahana ivyiyumviro vy'ingene twipfuza yuko cokubakwa. Rero ahanini ibyo twashitseko ni ibyo byo guhanahana ivyiyumviro, kuko ntituragera ku mugambi wo kuvugana nyezina, ntituragera ku ntambwe yo kuvugana nyezina mbega haba igihugu canke abanyamitahe bokorana gute, ico twokwita le contrat partenariat public privé. Niyo dusotera tuja kugira ngo nitwamara guca hirya no hino, tukamenyana gusumba, tukamenya mbega aba ni bande, tuzoheza rero duce tuja ku ntambwe ikurikira yo kumvikana ingene uwo mugambi twawushyira mu ngiro, ni ukuvuga iyo contrat PPP. Muri make rero nivyo twashitseko, kandi twabasavye yuko ibyo batweretse ku mafoto yuko bamaze kurangura, yuko ahubwo na twebwe twozokwishikira kuraba yuko ari byo. Imigambi bafise ni myinshi. Iyo baduhaye, baraduhaye n'umugambi wo kubaka ubwato buzana ingenzi ku kivuko ca Bujumbura. Mu migambi isanzwe iriko irarangurirwaho, hariho umugambi wo kubaka aho ingenzi zizoshikira kugira ngo zize ziraza n'amato, kurya ingenzi ziza n'indege zize ziraza n'amato, ico twita quai passager. Nabo rero basanzwe bakora ibintu nk'ivyo byo kubaka amato azana ingenzi, rero no kubaka ndetse n'ayandi mato y'abayazana ibidandazwa n'ibindi. Twarabagendesheje ibibanza bitari bike, caba ico kibanza c'i Kabonga, caba ikivuko ca Rumonge, ndetse n'ikivuko ca Bujumbura, baribonera imigambi imwe imwe isanzwe iriko iraharangurirwa. Rero muri make nivyo twashitseko, ni nayo ntumbero nyamukuru y'uru rugendo rwabavanye mu Buganda iyo baje bava, kubera basanzwe bafise siège mu Buganda, barashika ngaha kugira ngo dushobore kugirana ubwo bucuti, dushobore kubaka hamwe uwo mugambi wo kubaka port de plaisance de Kabonga.